Халых пірігістерінің форумы республикада пӱӱл тоғызынҷы хати иртті. Аны иртірче Национальнай политика министерствозының хабазиинаң Хакасияның халыхтар палатазы. Форумда прай 500-че кізі чыылысхан. Ол санда Москвадаң паза Омсктаң аалҷылар кил парғаннар. Ідӧк республика чуртазында ӧткін араласчатхан кізілер хығыртылғаннар. Чыылығда халых пірігістерінің чонға тузалығ киректері чарыдылған. Оларның саны Хакасияда пӱӱл 697-е чит парған. Анзы пылтырғызынаң 20-ге кӧп. Кӧп сабазы ӱлгӱлерні чонның чағынадар тоғыс апарча. Анзы кізілернің ӱлгее киртінізін тыытча. Іди аймах проекттер чуртасха кирілчелер. Анзы чонны алынзар кӱстеп одырар оңдай пирче. Пу форумның ӧӧн сағызы — піс хада кӱстігзібіс. Аннаңар пу тоғысты апарчатхан кізілерге чоохтирға кирек, паза организацияларға улуғ алғыс читірерге кирек. Пістің республикада ынағ амыр чуртасты апарып одырчатханнар. Мында кӧп сурығлар турғызылды, аны сағынчабыс, кӱн пастыра піс прай пӱгер. Халых пірігістеріне чоннаң тоғыс апарарға гранттар пастыра ахчалығ полызығ пирілче. Іди пӱӱл наа проекттерге президенттің грант ахчазын аларға 150 пічік кірген. Пӱӱл ол марығда 36 пірігіс араласхан. 3 миллион ахчаны ӱзі ле утып алған. Ӱлгӱдегілернің ахчалығ полызиинаң тузалан халған ідӧк «Алтынай» ипчілер пірігізі. Пісті алып алза, «Алтынайдаң», мин тӱм иткенде, тӧк пу чыл піс грант утхабыс. Ол гранттаң кӧп ниме иткебіс. Ӱлӱкӱннер иртіргебіс, аймах пасха. Пістің брошюрка сығарылған. Піди кӧрзе, мының мындар, пу тоғыс мының мындар алғыпча. Хайдағ тоғыс апарчабыс? Піс позыбыстың администрация, район администрациязынаң хада хайдағ даа чахсы тоғыстар апарчабыс. Хайди тіпчелер. Юрий Николаевич Курлаев пісті прай саринаң, хайди тіпче, поддерживает. Аннаңар сағынчам, пусть чиит чон, піди некоммерческий организациялар итсіннер, не только Пии районын. Халых пірігістерінің форумында алты аймах пӧлігі тоғынған. Оларның пірсінде «Хайди піс ынағ чуртапчабыс» тіп, чонның сурастырығ салтарлары иділген. Араласчылар удур-тӧдір тіл алызып, пілістерінең ӱлезіп алғаннар, мастер-класстар иртірілгеннер.